Dyma ni felly, rhyw 4 mis ar ôl i ni ffarwelio a Harry yn yr offeren rhyfeddol yna yn Sant Eilor, Eglwys Newydd yng Nghaerdydd. Ar Fawrth yr ail ar 15, Gwyl Padrig Sant. Dyma ni heddiw gyda'n gilydd fel y clywsoch chi dan nawdd Llenyddiaeth Cymru, un o'r sefydliadau pwysig hynny y llwyddodd Harry i'w creu. A dyma ni yn cwrdd i'w goffau, a hynny ar Awst y 3. Ac yn sicr bod yna rai yno chi yma heddiw fydd wedi tseccio'ch calendar eglwysig. Yn gymuned Gatholig yng Nghymru, Awst y 3 yw Gwyl Sant Garmon, sydd yn addas iawn. Sant Garmon, a Sant Germanws o Auxerre yng Ngâl, oedd yr esgob a anfonwyd i Ynys Prydain fel ymwelydd apostolaidd i gyfnod o ddiwedd y 4edd i mewn i'r 5ed ganrif. Roedd o'n pregethu yn erbyn pelagiaeth ac yn cryfhau ffydd y bobl. Ac yn ôl yr hanes, ac yn sicr mi fydd yna ambell i ddisgybl o ysgol y maes Garmon yma fydd yn gwybod yr hanes. Yn ôl yr hanes, fe fedyddiodd Sant Garmon y Brythoniaid cyn brwydr maes Garmon gan drechu'r Pictiaid a'r Sacsoniaid, nid drwy ymosod arnyn nhw, ond drwy weiddi Alleluia! Mor uchel, nes dychryn y gelynion a pherydd nhw ffoi. A dyna wrth gwrs destun drama fydryddol enwog Saunders Lewis, Buchedd Garmon. A dyna'r geiriau enwog hynny, o bosib wedi cael ei gor-adrodd, geiriau enwog Emrys Wledig, yn gofyn i Garmon Sant am gymorth. Gwynllan a roddwyd i'n gofal yw Cymru yng ngwlad, ac yn y blaen. Dyddiwch ataf i'r adwy, sefwch gyda mi yn y bwlch, fel y cadwer i oesoedd a ddel, y glendid a fi. Gŵr a dreilodd i oes yn cadarnhau ffydd y bobl mewn gwahanol gyfeiriadau oedd Harry. A dyna sut ydw i am ei goffau o pnawn yma. Am iddo gadarnhau ffydd yng Nghymru, yn y gwasanaeth iechyd gwladol cyhoeddus, mewn llenyddiaeth, mewn 2 iaith, yn perthynas a'n cymdogion Gwyddelig, ac yn arbennig trwy gadarnhau ffydd yn ei gyfeillion. Cadarnhau ffydd yng Nghymru. Falle bod o'n swnio'n beth ryfedd i ddweud bod angen cadarnhau ffydd yng Nghymru ar ôl cyfnod datganoli. Ond y gwir amdani yw fod ar bawb sydd yn ceisio newid, bob amser. Angen pobl sydd yn gallu siarad yn gadarn. Angen pobl sydd yn gweithio yn ddiben draw i ddiwygio sefydliadau a chynnig gweledigaeth iddyn nhw. A fedra i erioed gofio unrhyw sgwrs â Harry oedd yn diweddu ar nodyn negyddol. Os oes na rhaid chi sy'n cofio sgwrs negyddol efo Harry, dewch ata i'r diwedd, a dwi'n siŵr fedra eich cywiro chi. Fe gefnogodd Harry yn ffyddiog ar hyd i fywyd, greu sefydliadau diwylliannol a chyfansoddiadol ac addysgol a chrefyddol, a'r rheini yn sefydliadau agored bob amser i groesawu eraill. Un o'r rheini wrth gwrs oedd y gwasanaeth iechyd gwladol cyhoeddus. Fe ges i gyfle, dim digon falle, i drafod hefo fo yr holl faich o weithio yn y gwasanaeth iechyd yn broffesiynol. Fel meddyg a meddyg seiciatregol yn un o'r meysydd mwyaf anodd yn yr holl faes iechyd.
Ond chroes i rioed mor of yn berniadu yr egwyddorion sy'n sail i'r gyfundrefn feddygol, nag wrth gwrs i ethos sylfaenol hi, fel gwasanaeth i ymateb i anghenion cleifion sydd hefyd yn ddinasyddion. Ac un o themau i nofelig olaf, ac os nad ydych chi wedi darllen i, mae'n siŵr bod y rhan fwyaf chi wedi darllen i, ond plis gnewch eto. Disgyn i'w lle, un o'r themau canolog yn hon, ydy'r gwrthdaro posib rhwng gwyddoniaeth mewn meddygaeth, yn enwedig o ran datblygiadau technegol diweddar, a chelfyddyd. Rhain eich sydd wedi darllen ni'n cofio bod yna ddau gymeriad, dau lais, dau ddyn, yn y nofelig yma. Joseph, y tad sy'n addoli meddygaeth, oherwydd i fod wedi methu a bod yn llwyddiannus yn y maes ei hun ac yn gosod i ddelfryd o ar ei fab, sydd yn feddyg anfodlon. Mae'r cefndir yn digwydd o'r Rhyfel Mawr drwy'r ganrif ddilynol. Ac yma'r stori yma a siarad y ddau gymeriad yn troi o gwmpas y dilema yma rhwng gwyddoniaeth a chelfyddyd. A dwi am ddarllen rhyw 3 detholiad cryno allan o'r nofelig yma. Joseph sy'n siarad gyntaf. Rhaid i mi gyfadde mod i wedi rhoi'r holl bwyslais ar wyddoniaeth wrth drafod addysg di, mwyn dy baratoi di ar gyfer mynd yn feddyg. Rwy'n gwybod a basa ti'n hapus iawn mewn proffesiwn mor aruchel. Ac mae Alwyn y mab yn ateb. Chi fydda'n hapus. Dwi'n gweld gwyddoniaeth fel ffordd faterol iawn o edrych ar bethau. O farnu a mesur a cheisio ffurfio'r rheolau, yn lle syllu a rhyfeddu a graddol y ddirnad pethau. Dysgu miloedd o ffeithiau sych am esgyrn a nerfau a chwarennau ag ati. Dyna ydi meddygaeth mae'n debyg. Well gen i eiriau gwenallt. Pan beidiodd dyn a chreu, fe greodd yr artistiaid. Ac yna mae Joseph yn ateb. Alwyn bach, dyda ni ddim mor wahanol i'n gilydd ag rwyt ti'n meddwl. Dim ond y cwestiwn o ti'n mynd yn feddyg sy'n creu anghydfod rhwng ni. Ond mae o'n uffar o anghydfod, fydda'r mab. Dwi'n ama nad gwyddoniaeth sy'n glynu yn dylwnc di, medda'r tad, ond technoleg a'r fateroliaeth sydd ynghlwm wrthi. Ac nid technoleg ydy popeth mewn meddygaeth, neu ddim eto. Mae meddygaeth yn ymwneud efo teimladau, efo'r hinweddau uchaf y ddynoliaeth, megis tosturi. Ac yna mae Alwyn yn ateb. Dwi ddim yn ama, ond i mi, mae campau celfyddyd yn fwy dyrchafol, yn enyn arswyd iachawol tuag at y greadigaeth, ac yn ffordd o godi'r hen gwestiynau mawr sylfaenol yn chylch pwrpas ein bod. Maen nhw'n drosgynnol, dad, a da chitha, syndod i mi, yn dal i fod yn ddyn crefyddol. Ond drwy'r nofelig yma yna ymgais i chwilio am ddatrysiad i'r gwrthdaro yma. Ac mae o yn cael ei gyfeirio ato wrth ddisgrifio profiad Alwyn fel myfyriwr yng Ngholeg y Drindod, lle fel y gwyddon ni yr hyfforddwr Harry. Yr oedd na, medda Alwyn am ei gyfnod yng Ngholeg y Drindod, yr oedd na un nodwedd iach iawn. Roedd myfyrwyr meddygol a gwyddonol yn gorfod dilyn cwrs llenyddol, yn ogystal â'i prif gwrs. A myfyrwyr yn y celfyddydau yn gorfod dilyn cwrs ar hanes gwyddoniaeth. Y theatr yn oes Elizabeth oedd y cwrs gefais i, ac roeddwn ni'n mwynhau yn fwy na'r heliw o'r cydmyfyrwyr meddygol. Ond oedd hynny ddim ond yn hogi fy archwaith at y celfyddydau, ac aeth hwnnw'n fwy fyth o awch pan ddechreuais i astudio bacteria dan y microsgop, heb fedru gweld y diawliad yn iawn nag ymddiddori ynddyn nhw. Ond ar ddiwedd y nofelig, mae yna ddatrysiad terfynol yn digwydd mewn sgrifennu hynod o deimladwy. A mi welwch chi, mae carreg fedd y tad a'r fam ydy'r hyn sydd ar y benod ola yma, cymodi. Ac yn y fanno,
y mae'r mab yn cyfarch bedd I dad. Genre y bydd yr rhain chi sydd wedi darllen y marnadau Cymraeg yn gyfarwydd iawn â hi. Ac medda y mab wrth o'i hun wrth wneud hynny. Roedd na gynddaredd tuag ato yn ogystal. Ei fod wedi gyrru I fab I unig blentyn I dreulio blynyddoedd helbylus trafferthus maith, fel y dywedai o, yn astudio pynciau oedd yn atgas ganddo, fel anatomi cyrff wedi piclo, rhythu I lawr y microsgop ar bacteria oedd mae ddan ar ei gweld, stwffio'r cof efo miloedd ar firoedd o ffeithiau sych gwrthrychol, oedd wedi dwyn unrhyw leia fedrau fod ar ôl i'r dychymyg ac I gysyniadau athronyddol a diwynyddol. Ac yna meddai Alwyn y mab eto. Mynnais atgoffa fy hun am y cyfle roddodd meddygaeth I fod yn agos at y ddynoliaeth, yn ei thrieni a medru cynnig cymorth. Mynnais gofio'n ddiolchgar am y feddygaeth a chybodd fy mywyd yn ddiweddar ac yn haliodd mam yn ei chystydd. Llyncais yn galed, gamais yn ôl, a rhythais ar ysgrifen eto. Beth fedrwn ni I wneud bellach? Dweud gweddi? Penlinio? Wfftio'r lle a brysgamu ymaith? Rywsut yr iwfodd. Bu deimlais rhyw ysfan y maflud ynof, a chymerais gam ymlaen, plygais a'r rhoes gusan I enw fy nhad marw ac yna I enw fy mam. Roedd dagrain glychu'r llechem oer. Ar ôl darllen hynna, dwi'n teimlo y medrai sôn am yr cadarnhau nesaf. Cadarnhau ffydd mewn llenyddiaeth. Oherwydd mae gennych chi enghraifft glir yn y fanna o'r math o sgrifennu rhyddiaeth greadigol roedd Harry yn ei arfer ar hyd I yrfa. Ond yn ogystal â hynny, mae'r ysgrifau, mae'r beirniadaethau, mae'r cyfieithiadau. Ond dwi yn dal I feddwl mae'r nofelig stori fer hir, neu'r nofela a defnyddio teitl rhyngwladol cywir, oedd yr un oedd yn apelio ato fo fwyaf fel ffurf greadigol. Fel llenor Cymraeg, roedd Harry wedi ymroi'n llwyr yn ei waith diflino ar gyfer Academi, Tŷ Newydd a Llenyddiaeth Cymru. Ond roedd o wastad yn mynnu dod ar ddwy lenyddiaeth, y ddwy iaith at ei gilydd, ac yn ei elfen yn trafod mewn digwyddiadau a chynadleddau dwyieithog. Roedd o hefyd yn gweld rôl y geiriau llenyddol, ochr yn ochr ar celfyddydau eraill, ei holl waith pan sefydlwyd canolfan y mileniwm, ac roedd o'n gweld hynny yn allweddol drwy Gymru a thu hwnt. Roedd o'n gweld y Gymraeg a'r Saesneg illdwy yn hanfodol gyda'i gilydd yn cyfansoddi llenyddiaeth y Gymru ddwyieithog. Ac roedd o'n gweld y ddwy iaith yr un mor bwysig a hynny yng ngofod llenyddiaeth gwledydd eraill Ewrop. Creu a chynnal cymunedau o lenorion Cymraeg a Saesneg a fyddai gyda'r yr un parch ac fyddai ganddyn nhw mewn unrhyw wlad arall o fewn diwylliant Ewrop oedd ei uchelgais o. A roedd hynny yn seiliedig ar ei weledigaeth o am lenyddiaeth Gymraeg a llenyddiaeth Saesneg yn gyfartal, yn haeddu'r un faint o barch, a'r ddwy yn gyd gyfrannog yn y syniad o ddiwylliant pobl ac o genedl. Ond nid mater peiriannol oedd hyn chwaith, oherwydd roedd o yn gwerthfawrogi y gwahaniaethau a'r amrywiaeth rhwng y gwahanol ffurfiau a rhwng y diwylliannau. Ac mae'n un beth arall am Harry, dwi wrth y modd yn mynd I ddweud hyn. Oedd o'n un o'r caduryddion gorau mewn unrhyw gyfarfod, nag unrhyw sefydliad, nag unrhyw gymdeithas. A'r hinwedd nad yw hi'n cael ei gwerthfawrogi yng Nghymru nag yn unrhyw wlad arall am hynny ydy bod yn gadeirydd da. Gillian Clark sy'n mynegu'r rhyfeddod yn un o'r coffadau yna
ar ôl Harry, bod y gŵr yma oedd hi'n nabod fel bon viveur a raconteur, ond hefyd arbenigwr aruchel ar ffurf y stori fer. Yn un o'r caduryddion gorau fu o erioed o dan ei gaderyddiaeth o mewn cyfarfod. A mae John P. Coolidge yn dweud yr un fath yn union. Am y cynllun rhyfeddol yma oedd gyda nhw o fewn Academi ac o fewn Llenyddiaeth Cymru i gael cyd gaderyddion rhwng y ddwy iaith. Ond nid rhwng y ddwy iaith, ond yn y ddwy iaith gyda'i gilydd. Roedd hynny'n bwysig iawn i Harry. Y trydydd gadarnhad mewn ffydd ydw i eisiau sôn amdano fod i cadarnhau'n perthynas ni a'n cymdogion Gwyddelig. Gartref ag oddi cartref. Un o wendidau mawr bywyd Cymru yw dychmygu bod hi'n debycach i'r Alban ac ydy hi i Iwerddon. Yn diffyg ymwneud ni ag Iwerddon ydy un o'r gwendidau penna yn perthynas rhyngwladol ni. Ac roedd Harry yn deall hynny yn union. Roedd hynny oherwydd i fod wedi cael y profiad ffurfiannol yna fel myfyriwr meddygol yng Ngholeg y Drindod yn Nulyn. Ac yna yr holl flynyddoedd a dreuliodd o'n gwneud gwaith locwm fel meddyg cyffredinol ar ynysoedd Aran yn y Gorllewin. Yr ymserchu yma yn yr iaith, y diwylliant a'r bywyd crefyddol. Yr ymgais yma i chwilio am symilrwydd ffydd mewn cymlethdod ffydd oedd yn rhan mor anatod o'i ffordd o feddwl ac o siarad. Ond roedd o yr un mor ymroddedig i'r gymuned Wyddelig yng Nghaerdydd. A mi ges i y fraint o 99 ymlaen i weld i ymroddiad o, i gydweithio rhwng y Gwyddelod, y gymuned Wyddelig draddodiadol yng Nghaerdydd a'r Gymru Gymraeg a'r Gymru Saesneg a Gymru ddwyieithog. A dwi'n gwybod i fod o wedi mwynhau yn fawr y diwrnod pan ddaeth David Andrews, gweinidog materion tramor Gweriniaeth Iwerddon ar y pryd yn 1999, y cyntaf, yr ymwelydd cyntaf rhyngwladol a egin wladwriaeth newydd democrataidd y Cymru o David Andrews. A ddoth i agor, gwrs, conswl Gwyddelod yng Nghaerdydd. Ac yn anffodus, dydy'r swyddfa yna bellach ddim mewn bod, coffa da am y partion hyfryd a gawsom yng nghwmni Harry a Lena ac eraill sydd yma heddiw yn y gonswl honno. A gobeithio y gwelwn ni well perthynas eto at y dyfodol rhwng Cymru a'r gogledd a de Iwerddon. Ond dwi'n gwybod hefyd bod o wedi llawenhau yn ymweliad swyddogol ar arlywydd Michael D. Higgins a Chymru y llynedd. Doedd o ddim yn ymweliad gwladol oherwydd fel dwedes i egin wladwriaeth yda ni ar hyn o bryd, ond yr oedd yr ymweliad yna, yr ymweliad swyddogol yna, yn golygu llawer iddo fo, ac os gael ddeud y croeso trwy'n galon iawn a roddwyd i Michael D. Gan Weinidog Diwylliant Cymru, Ken Skates. Ond yr oedd ymwneud Harry a'r coffadau blynyddol ar y pryd, a dwi'n yn sicr a oes na fwriad i ddod â'r coffadau ma'n ôl yn blynyddol, ond be oedd gyda ni goffadau ar Wilson Patrick yn y fynwent fawr yng Nghates yng Nghaerdydd, ble mae'r gofeb a godwyd yn 1999 i alltudion y newyn o Iwerddon. Ac yr oedd y cyfarfodydd yna oedd yn gyfarfodydd coffau a gresynu am bob math o newyn a pob math o ormes ym mhobman yn gyfarfodydd dyrchafol. Ac yn olaf, dwi am ddiolch i Harry am gael bod yn gyfaill iddo fo. Mae enw fo, wrth gwrs, ar y llyfr yma, I Mair a Dafydd i'r llwch, Cariad Harry. Nodweddiadol, de. Ond mi roedd I gyfeillgarwch o a'i groeso fo I bobl o bob rhan o'r byd a phob diwylliant yn chwedl yn doedd. Nid chwedl yn ei amser cinio I hun oedd Harry, ond yn sicr oedd o'n chwedl yn y swperau llenyddol y bydd o'n llywyddu dros nhw. Dwi'n meddwl mod I wedi cyfarfod Harry tro cyntaf mewn parti yn y CNA ym Mangor, ond stori arall ydi honno, ond o'n I jyst am ddeud hynna wrth basio. Ond yn sicr, fe wnaeth Yevgeny Evtushenko fwynhau cwmni Harry fel y gwnaeth Seamus Heaney. Ac fe gaethon ni barti penblwydd anhygoel I dan ei apsi yn 90.
yn yr lle cyrru na, tu allan i'r Bont Faen. A dyma y mas o fywyd a wnaeth Harry gyflwyno i ni. Sef y pwysigrwydd o gyfeillgarwch, llengar, deallus a gofalus o'n gilydd. Ac o'r holl gymeriadau a gwrddes i drwy Harry, a dwi'n meddwl mae un o brif hoffderau Harry oedd cyflwyno cyfeillion oedd gyda fo'n gyffredin i'w gilydd am y tro cyntaf, i weld be fyddai'n digwydd. A dwi'n meddwl mae'n Steddfod Caernarfon pan ddaeth Sean McRaman yn aelod o'r orsedd. 1979, dwi'n meddwl mae fanno y cwrddes ia hwnnw am y tro cyntaf. A dyna chi gymeriad, alter ego Harry Plus, os o'n i'n dweud, am Sean McRaman. Gychwynodd yrfa fel diplomydd, yna mi ath i Radio Eran, ac yna yn un o hoelion 8 RTE. Ond yr oedd o, wrth gwrs, yn Gatholig ac yn Rhyddfrydig ar yr un pryd. Ac yr oedd o, ac yn ei gyflwyniad i'r orsedd, fe gafodd i foli fel mae rhywun yn cael yng ngorsedd, os da chi'n cael anrydedd, a'r mawl a roddwyd iddo fo oedd i fod o wedi bod yn dehongli Cymru yn Iwerddon. Yr union yr un math o waith ac yr oedd Harry'n ceisio ei wneud yng Nghymru ynglyn ag Iwerddon. Fel dwedes i, roedd Sean McRaman yn ei alw ei hun yn aelod ffyddlon o'r Eglwys Gatholig, ond hefyd yr un mor ffyddlon o'r wrthblaid deungar yn erbyn i santeirwydd y pab. Wel, a dyma chi un o, Harry hefyd wedi sgwennu sawl gwaith yn erbyn y pab, ac yn wir fe glywys i un o gyfeillion oes Harry yn rhoi row i pab Bened yn Abati, yn Gadeilan San Steffan, am beidio dod i Gymru. Ac oedd hynny'n yn ddigwyddiad rhyfeddol iawn, o'n i'n sicr nad wna ddim esgob o Gymru wedi rhoi row i'r pab ers dyddiau Tywysog Llywelyn. Ond dyna'r math o gymeriadau yr oedd Harry yn gyfaill iddyn nhw. Ac o'n i'n sôn am Sean McRaman. Fe sgrifennodd o lawer iawn am y chwyldro crefyddol a diwylliannol yn Iwerddon. Ac ers i farwolaeth o 10 mlynedd yn ôl bellach, mae diwylliant Iwerddon hyd yn oed wedi rhyddfrydoli yn fwy. Ac yn sicr roedd dylanwad McRaman ar feddwl Iwerddon yn un o'r pethau helpodd Iwerddon i dyfu yn wlad mor o ddefgar ym mhob ystyr ac yma i heddiw gyda cydraddoldeb rhywiol ac yn sicr offeiriad priod rhyw ddwrnod. Ond yr oedd Sean McRaman yn ymrofiad i yn rhugl mewn Gwyddeleg, Cymraeg, Ffrangeg a Saesneg ac yn ymorchestu yn y diwylliant Ewropeaidd ro'n rhan ohono fo. A fe gawson i gyd oedd yn gyfeillion i Harry yn cynnal yn bywydau drwy gyfeillgarwch o. Un peth oedd o'n neud efo fi, wrth gwrs, nath o byth ofyn i mi adael yr eglwys yng Nghymru, oedd o'n gwybod bod o'n ormod ddigon o broblem i mi wedi gadael y presbyteriad. Mewn ffordd, ydy rhywun yn byth yn gadael y presbyteriad chwaith. Ond nath o ddim gofyn i mi o gen i ddiddordeb mewn Catholigiaeth, oedd o'n gwybod bod gen i, oherwydd mod i wedi astudio hanes Ewrop. Ond roedd o wastad yn sicrhau bod gen i fy nghopi fy hun o unrhyw gyhoeddiad defnyddiol gan y Cylch Catholig. A dyna sut mod i wedi gorffen yn fy llyfrgell efo 2 gopi o lyfr o Phelen y Sul a 2 gopi o Emynau Catholig. Ac ydw i'n gwybod y cae o St Joseph ym Mwllheli, y gopi o'r llyfrgweddiad newydd hefyd yn fuan. Wrth i ni felly goffau Harry ar wyl Sant Garmon, ar wyl y Sant Germanws o Auxerre a alwyd i Gymru i gadarnhau'r ffydd. Diolchwn hefyd am fywyd a gwaith Harry yn cadarnhau ein ffydd mewn bywyd yn ei holl ryfeddod. Heddwch i'w lwch.